chehˇ ve awˬ pa awˬ pa laˇ hk'aw, k'awꞈ hpehꞈ jaˇ ve เจ้าหน้าที่ kanˉ te shehˍ hpaˇ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ ve nawˬ mvuhˇ maˬ ehˉ tiˉ naˍ ve yaˇ paˍ, yaˇ paˍ kaꞈ nyiˇ ha paˍ taˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ meh maˇ k'oˆ leh awˬ meh kaꞈ maˇ shiˍ leh le. Ehˉ tiˉ naˍ ve yaˇ paˍ kaꞈ nyiˇ ha paˍ taˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ le. Yaˇ paˍ nawˬ kaꞈ ehˉ keu la keu, liꞈ henˇ keu, kanˉ te keu awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon g'a piˇ-oˬ le. Awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ ceh k'awꞈ g'a piˇ-oˬ le. A hko leh ehˉ yehˇ ve yaˇ, yaˇ paˍ g'uiˬ a jeˬ shawˉ kaꞈ 1000 baꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Liꞈ henˇ keu k'ai keu la keu awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ peuˬ maˇ leh le awˬ bon, yaˇ paˍ jeˬ shawˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a piˇ-oˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ miˇ kaꞈ 1000 baꞈ k'awꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Na hk'awꞈ-a le, na hk'awꞈ-a, na hk'awꞈ-a a jeˬ shawˉ awˬ nyi ma kaꞈ 1000 baꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Liꞈ henˇ keu k'ai keu la keu teˇ kaꞈ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ-oˬ le. Yawˇ awˬ pa awˬ e awˬ mawˇ hawˇ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ kaꞈ lo e mawˇ hawˇ keu awˬ hk'aw lo kaꞈ hawˇ g'a leh le, k'ai keu la keu kanˉ te keu awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la mvuh la piˇ-oˬ le. G'uiˬsha awˬ bon maˇ cawˬ k'awꞈ g'a piˇ awˬ chi k'o awˬ ha hpu awˬ moˍ awˬ shehˉ k'o k'awꞈ g'a piˇ-oˬ le. Ehˉ yehˇ leh a hko ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon g'a piˇ, yawˇ maˬ teˇ ca awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ leh k'awꞈ g'a piˇ-oˬ le. Laˇ hteꞈ kaꞈ 200 baꞈ k'awꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Laˇ hteꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ sha cawˬ sha co zuhˬ ha zuhˬ shaˉ mehˍ cawˬ pehˍ ve awˬ bon k'awꞈ g'a piˇ-oˬ le. Laˇ hteꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ 200 baꞈ taˇ laˇ ve Sho laˇ chai chaw haˉ paˍ le, pawˆ suhˍ teˇ ceuˬ jaˇ ve, sho laˇ chai kaꞈ 200 baꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Pawˆ suhˍ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te keu k'ai keu la keu awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ ceh k'awꞈ naꞈ piˇ-oˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui teˇ kaꞈ shehˉ teˇ kaꞈ chaˇ te chehˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ gu chehˇ ve, yawˇ kaꞈ 500 baꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ te nawˬ haˉ peuˬ a ve mawˬ tawˍ kaˇ gu ve kaꞈ le hk'a dehꞈ k'awꞈ gu g'a piˇ-oˬ le. G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ ve laˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ-oˬ le. Awˬ chi hpu awˬ ha hpu awˬ moˍ hpu awˬ teˇ hpu k'awꞈ g'a piˇ-oˬ le. Chaˇ e kaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. 500 baꞈ taˇ laˇ ve le. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ-oˬ. Iˉ cha k'aw saˍ laꞈ paˍ shawˉ leh saˍ laꞈ ma la dawˇ ve yaˇ, iˉ cha k'aw kaꞈ, iˉ cha k'aw kaꞈ 200 baꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le. Kanˉ te keu k'ai keu la keu le. Teˇ kaꞈ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon shinˉ nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a piˇ-oˬ tehꞈ k'o hkawˇ yaw laˇ ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Mawˇ teꞈ hk'aˬ hk'e chehˇ ve le awˬ paˍ law k'o yawˇ kaꞈ chehˇ maˇ g'a-oˬ ce le. Awˬ paˍ hk'aˬ hk'e ve hk'e k'o yawˇ kaꞈ ca te la leh pawehˇ te la kaꞈ le hk'e k'o, 200 baꞈ k'awꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le. Awˬ viˉ ma mawˇ teꞈ kaꞈ le, chehˇ sha cawˬ sha ce ngaˬ ha lehˬ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon g'a piˇ-oˬ. Nyi nyi chi awˬ hk'aw awˬ hk'aw lo k'ai ve k'o, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a piˇ-oˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Mawˇ teꞈ kaꞈ taˇ laˇ ve 200 baꞈ awˬ bon jaˇ k'oˆ leh shu hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaˇ kaꞈ yaꞈ nyi nawˉ hkiˇ chehˇ a ve mehˍ le. Nawˉ hkiˇ awˬ yehˬ naˍ baꞈ nyi awˬ kaꞈ hk'e pawehˇ te kuiˬ chehˇ a ve le. Yaꞈ nyi chi teˇ moˍ pawehˇ te chehˇ a law. Yaˇ miˇ haˉ ce chi teˇ moˍ, yaˇ miˇ haˉ maˇ heˆ naˍ, yaˇ miˇ haˉ yoˬ ce le. Yaˇ miˇ haˉ kaꞈ le yaˇ kaꞈ pawˆ a ve ce. Pawehˇ te chehˇ ve le Laˇ huˍ ma. Yehˬ laˬ viˉ kehˬ awˬ na hk'aˇ kaꞈ le, 200 baꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le ca peuˬ a peuˬ. Yaw laˇ, k'o te oˇ laˇ hpaw a ve le, mawˇ hawˇ a ve yawˇ geh. G'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai peuˬ la peuˬ. Mawˇ hawˇ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ, awˬ chi hpu awˬ ha hpu, awˬ bon awˬ shinˉ hpu k'awꞈ g'a piˇ-oˬ le. Yehˬ laˬ viˉ kehˬ awˬ na hk'aˇ kaꞈ le nyiˇ ha baꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le, chi beuꞈ bvuhꞈ laˬ leh kaꞈ bon baꞈ kaꞈ k'awꞈ taˇ laˇ ve le yaꞈ nyi le. Awˬ g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Taˇ laˇ loꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ bon jaˇ k'oˆ leh tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ cehˬ, hk'awꞈ cehˬ, yawˇ ngaˬ htawꞈ, ngaˬ yawˇ htawꞈ. Naˆ uiˍ, iˉ maꞈ naˆ uiˍ kaꞈ le nyiˇ ha baꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Caꞈ mawˇ, caꞈ mawˇ awˬ pa le, awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ ma kaꞈ teˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon g'a piˇ-oˆ. Co le ha lehˬ cawˬ leh, ehˉ k'awꞈ chi nyi haˉ k'awꞈ mawˬ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve lawˇ peuˬ leh, nawˬ kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon g'a piˇ-oˆ. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ g'a piˇ-oˆ le. Nyiˇ ha baꞈ taˇ laˇ ve awˬ bon awˬ bon jaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi paiˍ maˇ, pawehˇ te paiˍ maˇ. Laiˉ moˍ ve. Nyi paˍ hto chai meh awˬ suhˉ lo chehˇ ve kaꞈ le, teˇ ha baꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Teˇ ha baꞈ hto chai awˬ hk'aw lo kaꞈ k'ai kuiˬ la kuiˬ, ca kuiˬ la kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ ha baꞈ taˇ laˇ ve le. Awˬ chi hk'aw ha hk'aw hiˉ hk'aw chehˇ kuiˬ la yoˬ le. Hto chai awˬ hk'aw lo kaꞈ Mawˇ hawˇ leh, awˬ hoˉ awˬ naˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ hoˉ awˬ naˬ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ leh, awˬ bon yaˇ hk'a dehꞈ oˇ peuˬ g'a piˇ-oˆ k'oˆ leh bon hkawˇ yaw laˇ ve le awˬ bon yaˇ. laˇ loˍ laˇ chehˇ laˇ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Teˇ yehˬ k'a le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Taˇ laˇ loˍ laˇ chehˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ mehˍ. Miˬ guiˬ maˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yoˬ ha bon teˇ g'aˇ to, teˇ yehˬ k'a le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Hpu piˇ uiˍ kaꞈ laˬ law mehˍ le, kawꞈ kaˇ k'aw lawˬ la mehˍ le. Hpu piˇ uiˍ te laˇ paˍ kaꞈ shaˍ lonˉ kaꞈ awˬ bon jaˇ le, te laˇ paˍ mawˇ hawˇ ve awˬ chawˇ te shehˍ hpaˇ ve chi ma kaꞈ awˬ bon jaˇ le, teˇ kaꞈ te taw laˇ ve. Hpu piˇ uiˍ hk'aˬ hk'aw naˬ ve chaw k'aw cawˬ laˇ peuˬ le, awˬ lawn le, G'uiˬsha te lo cawˬ ve, nawˬ ve yehˬ shehˍ ma le, yawˇ uˉ maˬ teˇ ca yaˇ maˇ cawˬ cehˬ teˇ yaˇ paˍ lonˉ gaˇ ve ce, teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon k'ai g'a daꞈ piˇ a le, a piˇ mehˍ le, nawˬ dawˇ a ve le, yaꞈ hpehˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ nyiˇ ha baˬ taˇ ve hk'e le, yaˇ paˍ lonˉ gaˇ ve ce, dawˇ a ve hk'e le G'uiˬsha loˍ cawˇ k'o g'a piˇ tehꞈ k'oˆ leh a kaꞈ bon naꞈ laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ le. Awˬ k'ai laˇ ve maˬ, hk'aˬ hk'e kaꞈ aˉ hpeꞈ teꞈ chehˇ ve kaꞈ, aˉ hpeꞈ teꞈ chehˇ ve maˬ. Aˉ hpeꞈ teꞈ maˇ heˆ sheˍ ceˇ. Aˉ hpeꞈ teꞈ maˇ heˆ sheˍ ceˇ. Aˉ hpeꞈ teꞈ maˇ heˆ sheˍ ceˇ. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ shu teˇ g'aˇ laˇ kaꞈ, ngaˇ ha baꞈ taˇ laˇ ve le, awˬ e law k'o kaꞈ, saˍ laˍ ma te kuiˬ awˬ hk'aw lo le, hk'oˆ ma te kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ bon maˇ k'awꞈ daꞈ piˇ-oˬ, nyi ma teˇ g'aˇ kaꞈ liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ le, teˇ g'aˇ kaꞈ le, awˬ bon jaˇ le, teˇ g'aˇ laˇ teˇ g'aˇ shu kaꞈ. Teˇ pawˆ chi-oˬ ve, teˇ pawˆ heh k'awꞈ hpawˇ chi-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ leh caꞈ pehˍ ve teˇ ca ve awˬ ha tuˉ hpu lo kaꞈ, 100 baꞈ taˇ laˇ ve yoˬ ve awˬ bon jaˇ mehˍ le. Ve hiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ g'a puiˉ ve yaꞈ lehˉ ve cuˇ yiˍ mehˍ G'uiˬsha te leh cawˬ ve awˬ hk'aw lo htaꞈ hpehꞈ leh awˬ ha teˇ awˬ hk'aw leh bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ leh caꞈ pehˍ ve awˬ ha kaꞈ tiˉ hk'aw lo kaꞈ, 100 baꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Yaˇ paˍ ehˉ hpehꞈ ve kaꞈ, a ma ma kaꞈ taˇ g'a ve le. A piˇ awˬ meh maˇ to laˇ leh le, a piˇ kaꞈ 200 baꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, a piˇ. Teˇ hk'aˇ oˇ teˇ ceuˬ ve a ma meh ve naˍ laˇ shawˍ le, a piˇ kaꞈ 200 baꞈ taˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Bon yaꞈ ha g'uiˬ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ k'awꞈ g'a piˇ-oˬ le. Awˬ bon naꞈ piˇ-oˬ. A piˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Naˍ daꞈ shehˍ le, yaˇ shehˍ ve yaˇ miˇ kaꞈ 100 baꞈ k'awꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, yaˇ miˇ naˍ daꞈ shehˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ g'a piˇ-oˬ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ naˍ daꞈ shehˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ 100 baꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ ve le, naˍ daꞈ shehˍ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha liꞈ henˇ kawꞈ henˇ g'a puiˉ ve laˬ lehˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a piˇ-oˬ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ yoˬ le, awˬ nyi paˍ viˉ leh hpaw teˇ hk'oˆ kaꞈ le maˇ ha baꞈ taˇ laˇ ve le, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, kuiˬ to laˇ kuiˬ ca kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha te lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ chaweh ve yaꞈ ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ la piˇ-oˬ le, chehˇ sha cawˬ sha, ve ngaˬ hui zuhˬ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon k'awꞈ la piˇ-oˬ tehꞈ k'o, hk'aw yoˬ la ve maˇ ha baꞈ taˇ laˇ ve le. G'uiˬsha te lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ ve yaꞈ ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ la piˇ-oˬ le, maˇ maˇ k'awꞈ la piˇ-oˬ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Teˇ teˇ hk'aˇ k'o chi hk'e te paˍ oˇ hk'e te paˍ k'oˆ leh hk'a ciˉ k'oˆ a laˇ nawˬ ve hk'e chaw hk'aˬ maˇ heˆ ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ ve hk'e kaꞈ nyi nyi a shuˍ. Yaꞈ nyi taˇ la loˍ la ve 234 g'aˇ gaˬ mehˍ le awˬ hpawˇ. Hpawˇ hk'aˬ ma la ve a muˍ teˇ hkeh k'awꞈ paˍ hkanˍ laˇ le, maˇ la shawˍ sheˍ ve pa taw, maˇ pawˇ daꞈ sheˍ ve pa taw le, maˇ jaˇ ve pa taw, taˇ laˇ paˍ teˇ g'aˇ le le taˇ laˇ ma, taˇ laˇ paˍ taˇ laˇ ma teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ leh yaꞈ shawˉ te leh chi teˇ hkui hk'a dehꞈ g'a taˇ la chehˇ ve le. Awˬ hk'aˇ te leh awˬ ha awˬ g'aˇ lawˬ kaꞈ hk'e te taˇ la chehˇ ve awˬ bon awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Teˇ moˍ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon awˬ bon Taˇ laˇ kaꞈ pawehˇ te chehˇ ve mehˍ le, G'uiˬsha jaˇ heuˆ jaˇ mehˍ le, haˉ chi la mehˍ, haˉ te la mehˍ. Teˇ hkui kaꞈ k'o ngaˬ hui awˬ caˇ ve yoˬ le. Awˬ kaꞈ g'a caˇ la yoˬ mehˍ le. Teˇ hkui pawehˇ te kaꞈ heuˆ jaˇ mehˍ le, chaw hk'aw chaw naˆ kaꞈ laiˉ ceuˬ chaw chehˇ taˍ leh te chehˇ ve mehˍ le, paˍ cehˬ hawˉ lo. Teˇ hkui ca lo le, taˇ laˇ ca pa k'oˆ kaꞈ le. G'uiˬsha ve laˇ yaꞈ awˬ te g'a ka ha lehˬ g'a ve awˬ bon jaˇ le, a ca pa k'oˆ teˇ ca kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ daꞈ ve yoˬ le. Taˇ laˇ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ ve maˇ heˆ. Oˇ hk'e mehˍ le, teˇ pawˆ lehˬ, suhˍ maˬ chi teˇ htawnˍ aˉ la ve mehˍ le. Chi awˬ hk'e Nawˉ hkiˉ loˇ ve le, Nawˉ hkiˉ loˇ ve, Nawˉ hkiˉ hk'aˆ ve le, bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ awˬ moˍ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi yawˇ hui hk'aˬ hk'e pawehˇ te chehˇ ve le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e Nawˉ hkiˉ hk'aˆ pawehˇ te chehˇ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ suhˉ hkawꞈ nyi a k'o yawˇ hui kaꞈ mawˇ caˇ leh i maˇ nyi awˬ hk'e la ceˇ mehˍ le. Chaw teˇ suhˉ k'o hk'e mawˇ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ laˇ oˬ yaˇ kawˇ daꞈ k'awꞈ caˇ kuiˬ lo laˬ tuˬ yoˬ le. Paˇ hkui teˇ hkui maˍ laˇ ve le. Awˬ hk'e ngaˬ hui meuˇ nyi paˍ teˇ moˍ le, meuˇ nyi paˍ, meuˇ nyi paˍ, chaw meuˇ nyi paˍ le. Meuˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ moˍ yoˬ le chaw. Kaˇ laˇ kaꞈ te chehˇ law, kaˇ laˇ kaꞈ te chehˇ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, loꞈ la leh g'aꞈ nyi laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Shawˉ teˇ suhˉ le, 11 nyi, 12 nyi, 13 nyi, Ceˇ maiˍ venˇ lo mawˬ daꞈ le, Ceˇ maiˍ venˇ lo. Ceˇ maiˍ venˇ, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ lo mawˬ daꞈ le. Chi ma ceh tiˉ yoˬ le, chi ma tiˉ yoˬ.